O lea ua toa I te whailangi toenga o malama o pula. Ai whailo I atutia ma tua sivi le fua manusina. Ina ua mangoto le ngafo. E a fua mai le sengi o le tae ao I le angarelei ma le pule faso I fua lo tato o tua siliese. Ai sufi e tafa felo le afiafi lo na wha maoni. O na saafi lea o le na wha uina. Lo wanga ngai ia e wha munu watu I le li. O mea umafoi wai tu tonu ia te au ia wha munu watu I lo na suafa pa ia. O le tātou taulanga mo lia lea e sulai lea lofa ma le angarelei tau muli o lo tātou tua soifua. Ai tau toia wha maene o tailo loto pa ia o le ne yaso. Wa o lea wa mapu I o longa le whaasaunga tupu nai le malai o le vau. Ai lao I fale le swafa o le tausala. Ina ua la lafo I luma mea le ata malu o lii. Na fio la fionga I le ama malu o le Mālō Samoa. La fionga tui ma le lifano wa le toa swala uvi le lua ma lau Iosefo. Fio la fionga le suito fio le fono suito fia ma lau faltua. Hafi fio a fionga I minista o le Kapeneta. A fionga I minista lango. Fio la fionga I fonga fetalai. Sui fonga fetalai ma sui mamalu uma o le PALEMIA o Samoa. A fio le fionga le whamasino sili. Ma whamasino le whamasinonga maulunga. A fio le presidente. Le sui presidente ma le mamalu I whamasino le whamasinonga o whanua mswafa. Susunga I whawhengainga taulangi I so se fata whai taulanga. O lo whaafale le malu I so se tafa o Samoa. Ai meise le larulangi a toa. O I lato ia o lo tau suina lipo vai o le ola. I tu tonu o nuu ma lalfanga. Ai meise e ka le sia ese. A wā se manuia o Samoa maona tangata nuu moa tai ao. O te whaatalo whaatu I le whaafoko mai mua mai a si o tātou atunu le nei aso. O lo o whaau au pea ngā ruenga o le tātou Mālō ma whainga whai unga le Kapeneta I tūlanga lau tele o lo tātou atinae. Ma o tūlanga masani o tiute wha Kapeneta tā ua lava le whailoa I le paia o le atunu whai unga te tele ma nisi foi o whai unga tā ua na swala pule ma whai unga whanuina I ana whanutanga I le nei vai aso. Beo na mua I whailo atu I lo tātou atunu le whaamaunia I lea le Kapeneta o tō whinga o ofisa sili o pulenga. Mo nisi o matanga luenga ma whaalapo putonga le Mālō I le vai aso te nei ato ai ma le nei vai aso. Le au fia I nei tō whinga le tō fia ai o le afionga ia sautia mai vasa ti timaia ti o tio. E a vea ma ofisa sili o pulenga mo le whaalapo putonga o whale a Samoa. O tō fia le afionga ia seu Dr. Joseph Tawati e a vea ma ofisa sili o le matanga luenga o whaatoanga ma whainga whaiva. O whapea foi o na tō fia le afionga ia tuitonga Christina Angela te o whaitele e a vea ma tausi ma vaenga mo le ofisa o tausi ma vaenga Samoa. O nei tō whinga e taitolu tausanga ma tō iloilo, e tusai ma iainga o avanoa whaafenga luenga whaakonkarate a le tātou Mālō. E whaamawina le nganga whaaftai I komiti sa whita I tunga I iloiloina o tālo sanga, a I lātou sa tusi tālo sanga I nei avanoa. E vea le nei avanoa e whaaleo ina ai le whaaftai a le tātou Mālō I tamalii ma whaletua sa umia nei tō whinga I tausanga I tele o tua nai. I lo lātou sao tā ua ma la lātou tautua I lo tātou atunu a o vea ai ma whaurulunga o nei matanga luenga whaalapo o patonga a le Mālō. E au fia ai le afionga ia matautia rula levi sa ia tau aveina le tō whinga o le ofisa sili mo le whaalapo o patonga o whale a Samoa mo le tele o tausanga. O le afionga ia tilafono David Hunter sa tautua ma whaurulu iai le whaalapo o patonga o suenga whaasayanisi a Samoa ma le matanga luenga o whaatoanga ma whainga whaiva. Whapea foi ma le afionga ia le au pepe, per sauma mātou tia ropati
sa ia tau aveina le tofinga o tausi mawaenga Samoa i le tele o tausanga taluai. Wha Mālō whaafitai le tautua atunu, ma le tautua Mālō. O le nei wa mangoto le ngafo, wa ua tautaiae lo o tau whaiva sa au tau ngāpati ai. O le tatalo, ia sanga whaamanuia pea le atua ilo o tau soifua. Ma ia whaongaina pea o tau mo nisi tō whinga o ia whinangalo iai mo o tau i le anga iatu i le lumanai. Whaafitai ma whaamalo le whaiva. Mo i la tau o tō whia nei, ia manuia le alo atu i o tō whikafou. Ma ia sanga i ane ai o le langi a wāre tautua mo si o tātou atunuu. O lo whaangasolo pea le au nanga a le Mālō mo le au inatu o ngase mo tonga fitinga i fafo. O le teimi nei, e nā oni usila o lo au inatu iai a tātou ngase mo tonga fitinga e le mawhai ona whaatinoina i Samoa nei. I le vaiaso na te nei, se furu tasi ngase nga whaamaonia le au inatu mo tonga fitinga i usila. O le tele o nei ngase, o lo o afia i ngase whaingatā, e iai le fatu, ka nesa maisi whaamai tu ngā. E pei ona saunoa le fionga le tamaitai PALEMIA ia November o le tausanga na te nei. E leo whaititia le afio le atunu i whaamai o ngaonga i le pipisi. Ma o le tūlanga tonu le nā o lo maitauina pea le Kapeneta i vaiaso taitasi. Pei tai o le tele o nei whaamai e āfua mai le i tu a inga soifuanga o tātou soifua i nei ma tau mafa o lo tau mamafa ma tau sasami ai le atunu. Wa matau ina foi wa whaasolo ina tala vaule soifua i la tō wa afia i nei whaamai o ngaonga. Ma o se vala whaingatā lea mo se atunu la ititi e pei o Samoa ma le tamu whainga o lona atia e mo nei ma le lumanai. O le upu moni e whaalango le lumanai o le atunu i ona tupulanga whaiae. E whaau a tātou ngā ruenga o loo whaatino nei. Peitai, a whai e pōna tia tupulanga talavou i ngase onga i lo lātou soifuanga mua. O le a whai lea ma whaafita auli whaunga tā mō lātou i le lumanai. O le puipuinga o le atunuu mai nei whaamai. O se matawhai oi whai whaatasi a le atunuu atoa. I la lango whaatasi ai fuafuanga a le Mālō, e tau wala atu le matanga luenga o le soifua Mālō ma le pūlenga mamalu a lii ma whai pūle, komiti a tina whaletua matausi, sa wao maunga whaapae. E whapea foi le soaswani a whaalapo putonga tuma oti e ka le sia ma onga. O le mautau ave e whaale soifua Mālō e sili le puipuia nai lo le tautonga fitia. O le anganga lea o le tātou Mālō. O le vai aso nei na whaamaoni ai e le Kapeneta le whaaupopoina o le isi 5 miliona tā la e whaaua wai le whaatupeina o le polokalame mo le au inatu o ngase mo tonga fitinga i fafo. Mo nai maasina o tutoe o le nei tausanga whaale tupe. A fua i vai ngā tupe o whaamatu watu e le Mālō mo le nei polokalame o se 10 miliona tā la i tutono le tausanga whaare tupe o wha ngasolo nei. Ma o se vai ngā tupe tele, peitai, o whaatūlanga nei e le Mālō ni fuafuanga fou, e whetūtūna i ai le nei polokalame ma vaenga whaalu, mo le anga iatu i le lumanai. O lo ngā lulue whaatasia i nei le AFIOGA le minista o le soifua Mālō ma le minista o tupe whaatasia i ma la matanga luenga. Sa tango fia foi el Kapeneta li poti fa le tausanga, ma tali al Mālō i mata upu na la ngā mai e komiti al palemene. E pei ona whaafafonga le atunu i tau manga o le whono usu al palemene il vaiaso e lua utu na iatu. Sa ilo ina ai el palemene li poti fa le tausanga, ma tali al Mālō i mata upu na la ngā mai i li poti. Ma se tūlanga le lei tele lea il whaafafonga mai al pa ia o le atunu. I fe lafalo inga SUI malu le palemene i ngā luenga whaatino ma matatia na ausia i matanga luenga mwhala popotonga le Mālō whaapea ma ofisa whaavai e pei o na ia li tu la fono tupe lua afe ma le tasi. O loo to e sea le fionga i le taitai o le Mālō
le tamaita I palemia e pe ona awa yatu I lona tona ma fonatanga Mālō le tau pulenga ma olo ia inei Australia mo lana malanga alo ia whaale Mālō. Olo whailo iai ma le taitai o le Mālō Australia le AFIOGA I le palemia Albanese o wha moe pe atu sai ma le whianangalo le tua e toe taliu mai le tamaita I palemia I le whaiunga o le vai aso nei. O toi taunu mai foi whanua ma le manuia le minsta o pisnisi ala manuia ma leipa le AFIOGA ia le atinu u Wayne Soalo sa whenga iai ma tonga fitinga o ngase I New Zealand. O le vi inga ma le whaafitai le tua o na olona anga lei o mwhaiai o na whaa foisia le soifua o le li minsta I se tūlanga manuia. O lo wha ngā solo pea le wha mai aina o le toe ilo ino o whainga whaavae a le tātou Mālō. I le vā whenga iai o Samoa, New Zealand ma Australia I le whaatino ina o Porokalame o ngā luenga whaavaitaimi. O le autu o le toe ilo ina o le nei whainga whaavae a Samoa. Na ia whaamautu le lei mana onga o Samoa I lalo o le nei Porokalame. Ina ia manino ai inga e whaawhainga luenga ai a tātou tangata pe a malangatu mo ngā luenga whaavaitaimi I a tunu. A maea o na whaataunu uro lea o ni whaatalu talanoanga ma tātou paanga iei New Zealand ma Australia mo ni aia inga fau ina ia mausali aia inga e whaatino ai lea Porokalame ina ia maua pea ni whaamanianga mo na ia tātou tangata o lo whai malanga atu I ngā luenga whaavaitaimi. Ai o loo whaaua upea whai ngā malanga I le lisi whaatalitali a le tātou Mālō ia Aperila ma mei. O loo iai fo'i ne whetutu na inga I New Zealand. I nisi fo'i o alo ma whanau sa aua yatu. Ua le ma whai o na whaauaunga luenga ono le a whaatele o Kapilielu po Gabriel. Sa fia ai to ngala au taluai nei ina ia ma whai o na whaawhainga luenga pea I lātou I nisi vaenga o ngā luenga I isi company se I mahe ala lātou teimi whaatūlanga ina o a lātou ko karate. E a matatu le masina fau o na tu inatu o filifilinga o I lātou e fia awai atu I ngā luenga whaavaitaimi I nuu mālalawhanga e tau alatu I le fono whaavaya I tū Mālō lātou te filifilia lātou tangata e malanga atu mo ngā luenga whaavaitaimi I New Zealand ma Australia. E tū maupea le whaafueina o nei malanga I lalo o le Mālō ai o filifilinga e tu uina atu lea I nuu maafioanga mo aia inga talawhiangai. O taunu nei I se tūlanga le lei le whaafouina o le sene bisnisi, talu o na whaamamalu le tātou tūla whanafou o le sene bisnisi mai a te sema lua o lua. O toi whaale lei atili ai whaamaumaunga ale matanga luenga I whaamatalanga o bisnisi taito o tasi, e winga ia I lātou moni e ana bisnisi ma I lātou o loo iai la whonga tuua, ma I lātou tonu e te tau o le tongi la whonga tutongi e le tātou Mālō. O niso I lātou e ana bisnisi e iai whale o loa o loo tālusanga mai fo'i mo le sene whaatau ai le awa malosi, ma ua whaawhaingo fia I fo'i le ngā ruenga a le pulenga o le awa malosi, ia lātou I loilonga o nei tālusanga. Ona o lea ua mau tutu wha maunga o nei bisnisi I le tātou matanga luenga o la whonga. O lea nganga o le tātou Mālō. E whaatupula ia pēr le atiae o bisnisi I tutonu o le tātou atunu. Wā le mana onga whaatau wā I le wā o lea bisnisi ma lea bisnisi e mau ai le pa u o tau o loa mo tātou tangata. Ai tau sisia pēr le wha maoni o le resitaraina o I lātou tonu lava e ana bisnisi nei. Tālasanga atu ai I le au whai bisnisi ma le mamalu si o tātou atunu. A whai o iai ni au paanga e le o ni tangata anu moni o Samoa. Ai maise pe ale ai ni lātou pe mita e ngā lulu e ai Samoa ma whaatino bisnisi o lo o tau ngā lulu e whaatasi e te tau o na whailo mai e le tātou matanga luenga nei ia ne ia fia lau bisnisi a meise ma oe I lalo le tūla whono. E ave lava le wha mua le tātou Mālō I bisnisi a tātou lava tangata ono le puipuinga o le tamau a inga o Samoa ma ona tangata ma ona ele a wale lumanai. O loo so longa le lei le whaatinoina o le poloketi o le biliona le tātou Mālō.
O lo whenga i nei, ma komiti whaafoe, ma le matanga luenga o tina mata mai tai, anga so tai ma tina e. O mai tau pea le tu inatu o nisi o nei vae ngā tupe, i le tu Mālō umawhai o na lato whaamalia ina ia inga. E whaamatu o tuai se leni i o lato tu Mālō. Vai e foi le whaatuai o na tu ina mai o fuafuanga ma Paul Kalame, o bloketi anisi o tu Mālō, o mafuai o na tuai o na whaamatu watu le matanga luenga o tupe a lato se leni. O loa ngai pea i luma le maurunga o le awina o tupe maua le matanga luenga o tiute ma tupe maua. I ala lea i la fonga tu ua ma tiute. E whawhitaia si o tātou atunu o i le lango sua i ngā luenga whai le tātou matanga luenga. E ala lea i le lipo ti mai ma le tutongi o la fonga e au noa ma se wha malusia. Vaenga te tele ia sa ngā iai le wha tō whala inga le Kapeneta ma whai ai ana whai unga i le nei vai aso. O le nei foi wa tau whai ui u le nei masina o mati. Ma tātou ruanga i atu i le whaamna tuina o le seta i le amatanga o le masina fau. I manuia le tāpua inga le pa ia o le atunu. Ma tau te whaafitai atu i le au whai te talo, mo le talo sia ina o ngā ruenga o lo whaatino o le tātou Mālō ma le au whai ngā ruenga, wa le tau tua ina o Samoa. Manuia tele le whai unga o le nei vai aso i whaiva matiute, o lo ngā pātia ai tangata uma, ia soifua, ma ia manuia.